كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ШолгӀа хаттар: такбир дешча деш долу доӀа. وجهت ду, юха سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك бохург а ду. Иза деша мегаш, суннат ламаз тӀехь ахь ца дешча мегаш ма ду, суннат ламаз ша суннат ду. Фарз ламаз тӀехь дешар суннат бен дац. Суннат бен дац бохург, суннат кӀезиг ду бохург дац, вай дуьйцург делахь, ца дешча, хьуна къа дац бохург ду иза. Цундела пехьана хӀора ракаӀатехь деша аьтту балахь, деша мегар ду. Вообще ца дешча хӀума дац. Вообще ца дешча хӀума дац. ХӀора ламаза дешча дика ду. Делахь ахьа ма-аллара, дуьххьара ракаӀатехь дешча кхачаме хир ду. والله تعالى أعلم. ХӀунда аьлча хийла межаш чохь, даккхий межаш Макка, Мединатехь кхечахь, таравихь дечу хенахь, цигахь сразу дӀадоьхку цара, доьшуш ца, дуьххьара начале, фарз ламаз деш хенахь доьшу, цул тӀаьхьа суннат шина дукхахьолахь доьшуш хаа ца ло, хӀунда аьлча такбир динчул тӀаьхьа сразу Фатихьат дешаш дӀабевлла уьш. Иза иштта Ӏамал йолуш хадогӀуш ду иза.